Warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat, kali ini saya ingin berbagi kepada Anda semua, yaitu bagaimana cara mengobati batuk dengan cara yang sangat simpel dengan izin Allah. Langsung saja saudara. Caranya adalah Anda cukup menekan dan mengurut-urut bahagian leher Anda yang terasa gatal. Hanya dengan cara yang demikian saudara, insya Allah sakit batuk Anda akan segera hilang insya Allah. Selamat mencoba saudara. Semoga kesehatan menyertai Anda selalu. Dan jangan lupa untuk like dan subscribe dan bunyikan lonceng notifikasinya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.